2018 mwenye wa business Mahamud Chunala analowesa simenti on duty free. Anauza MRA katunduyo anawa President Mutharika. Boma litasintha anamusumira pamodzi ndi Chisale komanso Mbirizi. Onsewa anayikana nkhaniyi. Later on, MCP inakumana ndi Chunala mkachipinda komata. Anampasa dilo ndi kumuwuza kuti apereke msonkho umene anauzemba 2018. Dziwani kuti simenti ameneyu mwini wake anali Chunala. Ngati analipira tax evasion, zikutanthauza kuti mlanduwo unatha. 2023 Cashgate suspect Savala atabweza 248 million, mlandu unatha. Ndiye lero tikudabwa Norman Chisale amusankha ku DPP convention ngati National Youth Director. Mukito Secretary General. Nthawi yomweyo MCP yasegula mlandu wa cement gate. Kodi afuna chani? Main suspect pa nkhani imeneyi ndi Chunala. MCP inamukhululukira. Anabweza ndalama za tax evasion, ampasa mabizinesi, komanso akuchita sponsor chakwera kugula sawu zachipani. Director of Public Prosecutions Chankakala wapita ku khoti kukayimana ndi Chisale. Kodi simenti anali wake? Chunala mwenye ameneyu ndi amene analowesa simenti 2018. Boma amunyengerera kuti limugwiritse ntchito pomanga Secretary General komanso Youth Director ku DPP. Zimenezi ndi zodabwitsa kwambiri. Chakwera atangolowa mboma mu 2020 akukondera kwambiri amwenye. Akuluakulu ngati mukumbukira bwinobwino Patatawala anamukhululukira. Sata mlandu wa mabiliyoni anauthetsa. Leronso Chunala ndi ameneyu. Amalawi akumangidwa mlandu wa nkhuku, koma amwenye akusangalala mlandu wa mabiliyoni. Ku Ministry of Justice wadzaza mbuzi zokhazokha. Akachita masewera anthu apanga mademo chifukwa cha selective justice. Attorney General, Director of Public Prosecutions, Minister of Justice akulandira ndalama kwa amwenye nkumathetsa milandu. Chabwino thetsani poti mwanda ndalama kwa musaimbane ndi anthu for political reason. Just because Chisale ndi Youth Director wa DPP komanso Peter Mukito ndi Secretary General muyambe kulimbana nawo, that's not a good way to deal with people. Simenti amene analowa mdziko muno 2018 mwini wake ndi mwenye Chunala. Ngati munamukhululukira mulandu unathera pompo. Savala anaba ndalama za Cashgate mu 2012 anamangidwa. Anabweza 248 million. Tos Alliance mosokozedwa ndi Chakwera anamukhululukira. Leronso ngati mwamukhululukira Chunala chifukwa cha cement gate mukulimbana bwanji Chisale? Tikudziwa kuti munthu ameneyu simupuma naye bwino. Mwamanga more than 10 times. Munamumanga mlandu wa kupha, simunapeza umboni. Munamanga mlandu wa corruption, munamanda katundu, simunapeza umboni. Munaseka mabank account yake, simunapeza umboni. Posachita pompa amadandaula kuna kuti mukumpanga nkhanza. Anena kuti chiminista munamangaso, ponena kuti ndi chifukwa chani ukumuna Titus Simvalo kuti chiminista. Akhoti anauthetsa mlandu, munapanga apilu, munachitanso manyazi. Kodi mufuna chani? Mulandu wa cement gate ndopanda ntchito. Tikuuze na Chakwera. Chunala mwenye wa business ndi amene analowesa matumba 1.2 million mdziko muno. Nkhani munayipititsa ukhoti. Of course sitikukana munthu wina aliyense amene akuchita tax evasion akuyena kumangidwa. Amene anene akumangidwa pa nkhani imeneyi ndi Chunala. Koma munamuyitana ukambirana naye ndikumuwuza kuti Chunala mulandu tuthetsa. Tikufuna muzigula sawu zachipani komanso ma t-shirt. Tikupasani contract. Ndikunena pano ma project ambiri azomangamanga simenti akuchokera kwa Chunala. Ana ma 2000 akhala kudabwa kunena kuti ndi chifukwa chani MCP imachedwa ngona party. Kalekale kumere Mount kunzuzu kunali mphunzitsi George Banda. Ma weekend amakonda kucheza ndi achibale Auton Chirwa
Tsiku lina apolisi anabwera kunyumba kwake mbanda kucha, anammanga nyakula kunchosa ku Zuzu kumpisa ku Blantyre. Anafikira ku damu lang'ona ku St. Mary's. Kumeneko anthu ambiri amene anakwira kamuzu anali konko, ena anatengedwa ku prison. Nayenso George Banda anamuchosa ku Zuzu ndi cholinga azamponya pa damu. Posakhalisa Pioneer inayamba ntchito yawo. Chimene amachita akafuna kuponya pa damu amakumanga manja ndi miyendo. George Banda ataona sanawupeze mtima, anavundumuka ndi kukwera Land Rover, anapeza moyo wamakiyi, anayendesa kutuluka pa geti ndi kuthawira mbali ya Lunzu. Pamenepa anangotera pondera mphawi ndiye kunali kuthamangitsa spidi. Atafika malo ena utchire anayisiya galimoto ndi kuyamba kuyenda pansi. Anathawira ku Zambia, kenaka anapitirira wa ku Mangalande. Ali kumeneko analemba buku pa zimene anaona ku St. Mary's. Akuluakulu, inu taganizani zako wamoyo mawi zako ndi kumponyera kung'ona mwadadala. Tikamena kuti MCP ndi chipani cha Beelzebulu timena zimenezi. Nkhanza, ufiti ndi zimene amadziwa. Very useless and stupid people. Nkhani zang'ona tikamafotokoza zimamveka mabodza, koma dziwani kuti history is the best teacher. Kupeka milandu MCP sinayambirero. Otto Chirwa, Aaron Gadama, Solobala, Albert Muwalo, Dick Matenji, Gomile Kuntumanji, osewa anaphedwa chifukwa cha milandu yabodza. Tili nawonso ambiri anakhala ku prison detention without trial chifukwa cha bodza. Mwachitsanzo Machipisa Munthali 27 years in prison, Gomile Kuntumanji 20 years in prison, Chakufa Chihana 7 years in prison. Leronso akuyesa kupanga chimodzimodzi ndi Chisale, akumuopa komanso akuopa Mutharika.